lami nguLihle ngwakaSibiya. Usukwini lanamhlanje abazali bami bangenzela umemulo, and then kuzofika umkhwenyana uSiyabonga Cele ezongikhehla, and then bese kuyambeswa. Njengamanje kade senza i-makeup and sesizolungiselela ukubhinca bese sesicaweni.
Igama lami nguSeven Nokaxele. Namhlanje bekuwumembeso uhlangene nomemulo base kuba khona nomkhehlo futhi. Ngize ukukhehla ulihle okaSibiya. Ngizombesa yena uMasotobe osukwini lanamhlanje. Ngingasho ngithi hayi ngihappy usuku lanamhlanje zonke izinto zisahamba kahle. Masotobe la presa stepeli usisimila oh somebody Jube boy jo umma be ya jumla gaba It is what it is. And my happiness